Ndikupaseni moni Amalawi anzanga nonse lero Lachitatu, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kwina kulikonse kumene inu mukupezeka, muli kuno ku Malawi ngakhalenso mayiko akunja. Lero lino ndi pa 11 October 2023, Wednesday. Mwachidzolowezi ndine Mutolo, Mr Game Changer. Poyamba ndimafuna ndimthokoze Ambuye chifukwa ndili ndi moyo siku la lero. Mundimvetsetse kwambiri kuti ndikuthokoza Yehova chifukwa ndili ndi moyo siku la lero, pamene ndikudutsa mu nkhalango ya zinthu zambiri zochitika zimene singakwanise kuti nzifotokoze mu nyengo zimene ine ndili pano. Koma ndimafuna ndimuthokoze Yehova wamakamu amene akupitilira kubisa moyo wanga kuti adani asaupeze. Chimenechi ndikuchithokoza kwambiri. Ndipemphe mopitiliza kuti inu nonse amene mumapinda maondo anu ndikupempherera Mutolo, Mr Game Changer, pitilizani kutero. Ndi nonsenso amene muli ndi chikhumbokhumbo chothandiza ndi kupanga support Mr Game Changer, pitilizani kutero, ndipo Mulungu akumbukire nyengo zanu. Ndanena kale kuti ndikudusa mnyengo zoopsa kwambiri ndi zopweteka, koma ndiyamika Ambuye chifukwa maso anga kuona kuwala kwa siku la lero ndi Mulungu ameneyi. Koma zambiri sindifotokoza pano chifukwa ndidakali mkati mwakumva zinthu zambiri mkati mwa thupi langa. Koma ndiyamika Ambuye chifukwa Mulungu akutipambanitsa. Akadziwa ndani kunena kuti nditha kutulutsa mawu lero ndikuyankhula ndi Amalawi? Koma ndikuyamika mwamba chifukwa Mulungu yekha ndi amene amadziwa chinsinsi cha moyo wa munthu, and I know for sure kuti Mulungu amene apitilidzabe kutigwiritsa ntchito kufika chimaliziro cha ntchito imeneyi. Lero ndabwera, ndimafuna ndiyankhule zinthu ziwiri kapena zitatu. Choyamba, mundilole kunena kuti ndiyankhe mawu osiyanasiyana amene Amalawi ochuluka akuyankhula pa nkhani imene tinayimva pa Sunday ku Mlakho wa Alomwe, pamene tinamva kunena kuti former president wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, yemwenso ndi president wa chipani chachikulu chosusa boma mdziko lino cha Democratic Progressive Party, DPP, kuti ayimiriranso 2025 ngati president wa chipani cha DPP ndi kukhalanso ndi masomphenya ndi mphamvu zonse kuti afuna kuliwombola dziko lino la Malawi. Pachitika zinthu zambiri, payankhulidwa zinthu zambiri, ma meeting achitika ambiri, ndipo ma meeting akuchitikabe. Panali meeting imene inachitika dzana kuMangochi, yachitikanso dzulo kuMangochi. Ma meeting onsewo Game Changer wadziwa, ndipo enawo Game Changer mawayandikira nkumaona kuti chochitika ndi chani. Pali ma meeting amene akubwera weekend ino ku Lilongwe, ma meeting ena ali ku Blantyre weekend yomweyi. Nkhani yake anthu kukambirana kufuna kupeza njira zokhazika pansi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndeni mafuna Malawi ndiyankhule chonchi lero, mundimvesese bwino, chifukwa Malawi iyi ndi wathu. Malawi iyi timugulisa tokha, Malawi iyi tidzika tokha pa mavuto. Malawi iyi tikuyeneka tichenjere. Amalawi, tisakhale opusa ngati mmene tikupusiramu. Amalawi, chetechete sausa nyama, koma suyo suyo. Ndimafuna ndiyambe ndi mawu amenewo. So chimene ndifuna kuyankhula ndi chani? Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti Amalawi tidzipatse mafunso ochuluka kunena kuti ifa chani onse amilitiya, onse amene akudzitcha nduna zaboma, ngakhale a president ndi timu yonse ya Onse Alliance, maso awo sakulimbana ndi munthu wina aliyense mdziko lino, akulimbana ndi Professor Peter Mutharika wakha kunena kuti wakula, koma kunkabena alimbana naye. Ine sindimachiona kukhala chinthu chamwayi ngati iwowa kumuona kuti Peter Mutharika ngwamkulu, kuti asangalale kuti musiyeni ndi kukula kwakeko, tikamugwesera ku ma-election. Koma ndi udabwa kunena kuti, kodi mukuti wakula, nanga mukunsatasata bwanji mkuluyu? Mukumulondola bwanji mkuluyu? Mukumpangira-pangira maupo motani mkuluyi? Kodi chivuta ndi chani? Ma meeting okumaonongabe misonkho ya wanthu, nduna za boma, akuluakulu a zipani, kukambirana za mkulu amene mwina kuti wakalamba, sangachite kanthu, sangakugonjeseni. Chimene chikuvuta ndi chani makamaka, Amalawi? Funso limeneli mudzifunse ndithu. Tikapita kuchipani, kwena sakumfuna, kunena kuti ayi, Peter Mutharika sitikumfuna. Chipani chitifuna ayendesa chinyamata, kumakhala ngati achinyamata ondenga nzeru fa komweko kuli achinyamata, koma ndi awalero akupanga zinthu zamkwerera, zoputsa, zononga chipani komanso zononga dziko. Komweko kunali anyamata oganiza bo amene timati mwina atakhala kuti apita kuphatikizana ndi enanso achinyamata oganiza bo, asintha dziko lino. Kumapeto kwache ndikuononga. Koma chimenecho ndidabwitsa ine Mmalawi mdzanu Amalawi, ndichonena kuti no, munthu amene alibe mphamvu, munthu amene alibe kuthekera, munthu amene ngolephera, chifukwa chani tikulimbana naye bosamsiya kuti kulepherako Amalawi akuone, kulepherako dziko lizaperekere umboni wake ndi voti yake, kulepherako Amalawi adzagamule okha? Chifukwa chani inu a MCP, a Tonse Alliance ndi ena owerengeka, inu a DPP, mukulimbana ni munthu amene salimbana ni munthu? Wayankhula molingana ndi ufulu wake kuti ndikudzayima, palibe omulesa. So chivuta ndi chani? Ma social media, ma radio, ma meeting, anthu sanagone kukambirana za Peter Mutharika, pamene tikamakamba cha dziko lino kuli anthu ambiri amene ali ndi masomphenya ofuna kuyima nawo pa mpando wa upresident. Ngakhale tikapita ku DPP komweko kuli anyamata ambiri amene afuna kuyima nawo pa mpando umenewo. Koma chifukwa chani wina aliyense akukamba za Professor Arthur Peter Mutharika? Ndimafuna Amalawi mudzipedzere mayankho, ndipo mukapedza mayankho mudziwe kuti choonadi ndi chani. Tu chimene ndifuna kuyankhula ndi chonena kuti pali anthu ena amene akukakamidza ma candidate ena amene ndi a DPP kuti bwerani poyera inuyo nanunso muyankhule kuti mupitiridza kuyima kapena simuyima. Inuyo musakhale chete, tikupasani one week kapena 2 weeks, yankhulani basi. Kukakamiza kuti muyankhule basi, tifuna tidziwe maganizo anu. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti dziko lino ndi dziko la democracy. Dziko lino ndi dziko la wina aliyense, palibe kukakamizana, palibe kuwuzana zochita. Ine ndikukhulupirira kuti Adaliso Kabambe amene amapanga chiganizo chofuna kukapikisana nawo ku convention kuti nawonso akayese mwayi wakukhala president wa DPP, anali maganizo awo amene anawapanga iwo pamodzi ndi banja lawo kuti ndikapikisana nawo. So palibe wina otchulidwa kuti kaya ndi wa chipani chomwecho, kali ndi udindo wanji, kali mdera liti ya chipanicho, kuti atha kukhala ndi mphamvu zokawudza Akabambe kuti bweranso pano uyankhule kunena kuti uyima kapena suyima. Malamulo amene ukulibeko, and pamenepo ndiye kuti ndikumphera ufulu candidate yo, munthuyo. Fa mmene amabwera kuti ayima, inu munangodzindikira kuti wanena kuti ayima, koma zoti amumadziwa kuti ayima simudzidziwa. Chimodzimodzi kuli Ansaka uku, palibe amene anatuma kuti ayime, and iwowonso ngati munthu ali ndi ufulu wokhala chete kapena osayankhula kufika munthawi imene iwo akufuna. And ngati munthu palibe amene angamukakamize kuti yankhula chifukwa choti wakuti wakuti wayankhula kuti akukapikisana nawo ku convention. Chaza ndiyani chonena kuti anthu tizikatenga position ya munthu wina kuti timulamulire apange zinthu? Munthu wamkulu wodzindikira, graduate, kunena kuti utha kuyankhula iweyo sopano, waudza Malawi, waudza ukusatira kuti ine sindikudzayima, ndikudzapanga support Peter Mutharika. Kuli Agadama uku amene anaphunzitsidwa bwino ndi Professor Arthur Peter Mutharika ku United States of America, amene ndi munthu wanzerutso kwambiri, bwino kwa basi, komano wakhala chete kulingalira kuti apanga bwanji. Fa nobody amene anamutuma kuti akapikisane nawo pa mpando wa president ku DPP. Lero chadza ndiyani kuti atha kumakakamizidwa ndi anthu ena osadziwika bwino kuti inunso bwerani poyera muyankhule, muliuze dziko? Ndale zimenezi zimene mukupanga zinzauchitsiru. Ndale zimene mupangazi, mulimbana ndi anthu amapepala awo, anthu ozindikira. So ndimafuna ndiyankhule choncho kuti kuli achina Mwanamveka uku amene anakhalapo nduna ya zachuma, dziko nkumayenda bwino, amene amachidziwa bwino zakayendesedwe kachuma, ni munthu amene wakhalapo maunduna osiyanasiyana mdziko lino. Lero chadzandiyani lero kuti munthu wina mmakutu mwache muli mbundi kumawuza anthu ngati amenewa, athwerenyenye ngati amenewa, kuti inunso muyankhule kuti muyima kapena simuyima? Pamodzi mwa iwowo wayankhula kuti, "Ine ndidzayima nawo, ine mpitirirabe kuyesa mwayi wanga, ine mpitirirabe kudzayesa ngati ngakwanise kulimbana ndi chipilalachi." Nelero chazandiyani kuti ena wakakamizidwe? Kodi enawa ayankhule chifukwa choti wina walankhula? Amalawi, mudzifunse zimenezi. Amalawi, muzionere mwa mtundu wina kuti kodi ndale imene kubwera pamene pali kutumidwa kumene ena akutumidwa kukuti pita ukayankhula, wakakamiza aja nawonso ayankhule kuti tionenso pano potengera step yathu. Nimafuna ndikuwuzeni kuti zimenezi ndizopusa, zimenezi nzauchitsiru. Malawi osamtenga ngati opepera, Malawi osamtenga ngati otsaganiza. Nimafuna ndikuwuzeni ma candidate nonse amene mwasala, Agadama inu, Ansaka inu, Amwanamveka inu, Adaliso Kabambe, kuti palibe wina amene angakukakamizeni kuti bwerani muyankhule poyera. Kufikira na nthawi imene mufuna kuti mudzayankhuleyo, mudzayankhula ndithu. Palibe wina amene ali ndi ufulu ndi ulamuliro wokukakamizani kuti nenanenani, yitanisani atolankhani, yankhulani chifukwa choti tate wayankhula kuti akudzayima, maganizo anu ndi otani. No, Amalawi akudziwa kuti maganizo anu, inu munayankhula kuti mukudzapikisana nawo pa election ya chipani chanu ngati pa mpando wa president. Therefore palibe wina amene ali ndi ufulu wokulamulirani kuna kuti yankhula, yankhula. Zili ndi inu kudzayankhula kuti asala masiku 2, zili ndi inu kudzayankhula kuti asala one week, zili ndi inu kuyankhula usiku, zili ndi inu osayankhula. Palibe munthu amene akukupangirani chifukwa ndi ufulu wanu mmene mumapanga chiganizo chimenechi. Palibe munthu amene anakutumani. So kuyambira lero ndimafuna ndiyankhule chonchi. Tamvapo kunena kuti Anankhumwe aonesa chidwi chawo ndikunena kuti, "Yes, bwana wanga akuyima." Thwerenyenye wa chipani cha DPP, Professor Peter Mutharika, amenenso ndi former president wa dziko lino la Malawi, akuyimirira nawo pa zisankho za chipani zofuna kupeza candidate ozayimirira 2025. Inenso, chifukwa Malawi ndinakuwuzani kuti ndidzayima nawo, ndimafuna ndikudziwiseni kuti ndikudzayima nawo. Mawu ena onse kuti ayi, ndidzawina, yes, ndalepherepo yakachani, zimbazo ndi ndale. Koma tingonena kuti no, ndidzayima kupikisana nawo bwanawa. Remember kunena kuti no, 2014 kuzafikanso 2019, kunali anthu amene no amabwera kunali no, ife tipikisana nawo. Enanso amapasidwa ndalama kuchokera ku boma. Mukumukumbukira mkulu amene uja anali spikala wa nyumba ya malamulo, amene analandira zindalama zambiri kuchokera ku MCP kuti ukapikisane nawo, cholinga chonena kuti uwononge DPP? Koma Mulungu sanalole zimene jasi zinapite patali. Funso langa ndiona kuti mkulu amene uja anapita kuti? So lero lino ndimafuna ndifotokoze chonchi no, Nankhumwa aonesa ufulu wawo ngati munthu, komanso aonesa kunena kuti no, democracy yawo ikuyeneka kuti ilemekedzedwe ngati munthu, kunena kuti akudzayima nawo pa msonkhano umenewu wosankha mtsogoleri wa chipani. Palibe amene angawalese, palibe amene angawayimike, koma palibe munthu amene angalamule Adaliso Kabambe kuti lankhula chifukwa wakuti walankhula, chifukwa Akabambewo akudziwa chimene ali, Amwanamveka akudziwa chimene ali, Agadama akudziwa chimene ali, kaya ndi uku Ansaka akudziwa chimene ali. So tisawalamulire, tisawalowerere, tisawalowe mkabudula. Anthuwa ndi anthu akuluakulu, anthuwa ndi ma graduate, anthuwa ndi ophunzira, ndipo anthu akuliona dziko mmene likuyendera. Pempho langa lalikulu ndilonena kuti no, anthu nonsenu amene mwakhala chetenu, muyang'ane chimene Malawi akufuna kunena kuti ndi chani. Malawi akufuna mtsogoleri amene akayimirira apulumutse dziko lino, achose nkhandwe izi, komanso limodzi inu ngati timu mukapangana support, dziko la Malawi tiliombole. Mawanga ndi ameneyo kumbali imeneyo. So nonse amene mukumayimirira kunena kuti kunyoza, kutani, kunyoza konendalezo timadziwa, and ena anu kutukwanako ndi chimene munabadwa. Chifukwa ena munangobadwa otukwana, kuti zinangovuta usakupasa ni dzina lonena kuti mtukwane. Koma tiyamika Mulungu kuti no, madaliso amatukwana kwambiri, kuti inu mayi achemwa, inu asisi, anti, achimwera, ankolo, mumadziwa kulankhula ndi kutukwana kwambiri. Koma kunyoza sikungapindule. Mutha kunyoza amene munganyozere, koma siku lina amene munyoza, amene mukumuona ngati munthu onena kuti kandotaniyo, akulamulirani dziko lino la Malawi. Mawu anga kumbali imeneyo ndime pamenepo. Chinthu chachiwiri ndimafuna ndiyankhule chonchi: Amalawi, dziko la Malawi lafika lero tikumadandaula, mademo athu sakupita pasogolo, mademo athu zipaso zake sizioneka, zinthu Malawi kuno sizikuyenda bwino. Mademo athu sakumapezeka kuti no abwereka chipaso china chacho champhamvu chimene timachifuna. Ndapeza chinsinsi chimodzi chone: Malawi munthu wake wopangiridwa zinthuyo ngopepera machitidwe ache. Malawi ndi munthu mmodzi amene amadziwa kuyankhula koma kuchita safuna. Malawi ndi munthu mmodzi amene amadziwa kuombera m'manja koma zikangovuta sikuthawa kwache, sikukayimba kwache kutali. Malawi ndi munthu mmodzi amene amadziwa kuyipasa moto ndi pakamwa pache koma mthumba mwache satha kupereka moto. Ndeni mafuna ndiyankhule chonchi: Amalawi, dziko lino lili pa moto, right? Amalawi, tikamayankhula ife kuti lili pa moto, tiye tipange support, timafuna kuti tikakuwuzani chinthu chija inu muvumbuluke, nde tigwirane manja, tipange support, tipite tonse limodzi ngati dziko pa msewu. Chimene choti nchimene chimafunikira. Ndimafuna ndiyankhule chonchi: mwachisanzo, dziko la Malawi tikumva every day kunena kuti kuli asitikali achilendo, koma ife tangokhala chete. Pakanatu ngakhale m'bale uja amene amakhala pa Bakili Muluzi TV kumachita kupereka manambala azigawengazo, kuzionesa nkhope zawo, koma Amalawi betili khwekhwere nkumakamwabe akabanga m'mashopu mwa anthu amene wabwerawa, anthu amene akungobisalirako kuti amagulisa zakuti, koma cholinga chawo ndi kupha anthu mdziko lino. Amalawi ndife zitsiru za wanthu kwambiri. Mayiko anzathu, ngakhale pa Mozambiki pomwepa, ngakhale pa Tanzania, Zimbabwe, South Africa, sangalolere kumadziwa kuti munthu uyu ngobwera ndi chigawenga kupha abale athu kuno, ife nkumapitabe pomwepo nkumamuombera mmanjabe. Mayiko anzathu sangalole, but we Malawian, we are stupid people, chifukwa timalolera kumachiseteka, nkumachinyambita, nkumachipanga massage chigawenga chimenenso ndichobwera chakupangidwa contract kuti chizaononge miyoyo yathu ambiri kuno ku Malawi. Munthu mapezeka ndi mifuti, anthu kumandezi mabiliyoni kumapanga contract ma asitikali ochokera maiko akunja, yeti dziko la Malawi tili ndi asitikali, dziko la Malawi tili ndi apolisi, koma zonsezo, nthambi zonsezo zikudziwa za nkhani imene. Munthu nkumafika kuyankhula kuti maumboni amene anthu akukhalira ndikudziwa zonsezi kuchitika, maumboni ache ndili nawo, koma asitikali athu, akuluakulu athu ankhondo achitetezo, ife ngakhale eni anthu anake dziko tikukhala chete nkumayang'anira zimenezi, nkumana kuti Malawi timukonza. Amunimvesesa ka mfundo yangayi? Amalawi, tikamayankhula, mukamamvera nkhani, nkhani zija sizimangokhala kuti tizimve, tidzidziwe, tikhale chete, but we need to stand up and show up our anger. We need to stand up ndi ma action osonyeza kuti no, enough is enough. Iwe unabwerera kuzatani kuziko lino? Iweyo mbiri zako ndi zoyipa, zakuti zakuti. Lero nyamuka uzipita kapena lero tikuthana nawe. Zimenezo zimene zikuchifunikira ku dziko lino. Fa tikamva kuna kuti chakuti chakuti chokhayi ndi kulimbiko ndi chigawenga, chifukwa chani tikupitirirabe kumachiombera m'manja? Chifukwa chani tikupitirirabe kumachikhadzika mdziko lino? So Malawi, dziwani chikunena kuti ngati dziko tikuyenereka kuti tikamva kuti pali zakuti, tizidzuka tonsefe kugwirana manja kupanga protect dziko lathu, kupanga protect democracy yathu, kupanga protect ufulu wathu ngati nzika za dziko, komanso kupanga protect misonkho yathu ngati Amalawi. Ndimafuna ndiwapemphe anzathu amene mumagwira ntchito nthambi zachitetezo dziko lino kuti remember, mwagwirapo ntchito ndi Akamudzu, mwagwirapo ntchito ndi Abakiri, mwagwirapo ntchito ndi late Bingu, mwagwirapo ntchito ndi Mai Joyce Banda, mwagwirapo ntchito ndi Peter Mutharika. Palibe wina aliyense amene anakuyang'anirani pansi kuti chitetezo chanu nchochepa, kapena ndinu anthu opanda ukadaulo, kapena ndinu anthu osadziwa ntchito, pakana kukakutengerani asitikali maiko akunja kuti azibwera aziyendayenda mdziko lino nankana apereka chiopsezo cha chitetezo dziko lino. Palibe, chifukwa azitsogolero sanja amadziwa kuti ntchito yanu mumayidziwa, ndipo pa nkhani yakuteteza dziko inuyo mumadziwa ndithu mwalingana ndi dziko lanu. Chazandiyani lero kuti someone from nowhere come nkukakupangana direct, ndikumatenga anthu akunja ku Rwanda nkumabwera kuno ndikumayamba kuwononga chitetezo cha dziko lino, kuyamba kukuwerengerani pansi dziko lino, ndikumabwera anthu ochuluka otchedwa kuti noka ndi asitikali, ndikumabwera muno kumabisala ngati ndi anthu opanga business? Kodi chitetezo chanu mukuchiona bwanji? Nanga ino anzathu achitetezo mukudziyang'ana bwanji zimenezi? Ndimamvesera ndi kusatira bwinobwino. Zimene anthu ambiri akunena kuti maumboni alipo, kunena kuti no, anthu amene walipo ndipo akuyenda ndipo ali ndi zida zoopsa, yet our defense force is there, yet our police service is there, yet we Malawians, we are there, but we are still watching zinthu ngati zimenezi. Amalawi, ndife umvesa chisoni kwambiri. Tiye tigwiraneni manja, tiye tiwombole dziko, tiye tiyendere limodzi. Amalawi, sitikufuna. Amalawi timangodziwa kuyipasa moto pakamwa, kuyipasa moto pa social media, kuyipasa moto ngakhale pakutukwana. Let's come to practically. We need to show up our anger. We need to do something on the ground, then we stand far from that chochitika. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Amalawi, tili ndi kuthekera kuti tipite pa msewu. Ife tazipereka, tiyende pa msewu. Nambala ndiyitumizani, thandizo lanu. Tiyende, titeteze dziko lathu, tiyende tiwombole democracy yathu, tiyende tipulumuse misonkho yathu, tiyende tiyang'aneyang'ane inde ufulu wathu ngati nzika za dziko lino. Thandizana, Malawi, ndi pamene tikuyima kutali. Zomvetsa chisoni kwambiri lero lino. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti tiye tiyime, tiyendere limodzi, tiwombole dziko lino la Malawi. Ndinanenapo ine kuti tikhala ndi ma demonstration. Kufika lero palibe mmodzi ngakhale watuluka kuna kuti ndipanga support ndi zakuti, ndipanga support ndi magalimoto anga, ndipanga support ndi zakuti, ine ndili ndikuthekera kwakuti kwakuti. Koma Malawi be akupitirirabe napitabe kupompho. Anzathu mma meeting, ndikunena kuti kwachitika ma meeting, kungomva kunena kuti Professor Peter Mutharika ayima, kwachitika zima meeting zoopsa, osakhala masewera. Koma ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuno, zonsezi kuti zikhale zoti zalowa m'madzi, zikutengera Malawi inu ndi ine tigwirane manja kuti titeteze democracy ya dziko lino. And ndibwereze mawu kuti sitizalolera kunena kuti wina otchedwa kuti nduna, president kapena ndani kapena mmilitiya kaya wachipani, una kuti achose mtendere wa Amalawi mdziko lino, apereke chiopsezo kwa Amalawi ambiri dziko lino, awononge miyoyo ya anthu osalakwa, ngakhale ina ikuonongeka kale dziko lino. Sitilola zinthu ngati zimenezi. Amulipeseza kaya. And chinthu changa chomaliza mawa uno ndichonena na Malawi, pitirizani kundiyikiza mmapemphero, maso pitirizani kundipanga support munjira ina iliyonse imene mungapange. Ndidusa mnyengo zoopsa kwambiri, koma ndimdalira Mulungu. Komanso tiye tigwirane manja, anthu athu opembedza Yehova, madzibusa, mashehe, anthu amene mumadalira kuti kunja kuno kuli Mulungu amawombola, amene mumapemphera mchoonadi, imanane mzambiri. Inu amene muthauthandiza ndi kuyimanane ngakhale pa china chilichonse chimene Mulungu akudalisa nacho, nikuti tikwanirise masomphenya amenewa, please do that. Chimene chichitithandizira ife. Uthenga wanga womaliza ndionena kuti no, anyamata nonse, mabwana anga nonse amene muli a opposition, amene muli ndi masomphenya owombola dziko lino, tawayikeni masomphenyawo pamodzi, kuti akakhala pamodzi atuluse moto waukali owombolera dziko lino la Malawi. Remember kuna kuti ndi 20 14 imene tinaona boma la Mai Joyce Banda likukanganuka, mutagwirana manja inu achinyamata nonse pamodzi ndi tate wanu Professor Peter Mutharika. I know and I believe kunena kuti this come around you are going to do the same, kunena kuti together ngati anthu achipani limodzi, anthu a dziko limodzi, anthu amene timati achimwene, anti, atata kana moya, ankolo, tigwirane manja tiombole dziko lino la Malawi. Ndimakukonda na Malawi ndipo ndizakukondanibe. Tiye tigwirane manja maso tiombole dziko. Please, tiye tileke mchitidwe ofuna kumapanga anthu ena ngati chitsiru wanzeru, koma tiye tigwirane manja kuombola dziko la Malawi. Ku DPP ku, tiye tigwirane manja tiombole dziko la Malawi. Zisankho zichitika and zonse ziyenda bwino. Kuli anyamata anzeru kwambiri, ena akufuna kudzakhala secretary general kumeneko. Kuli nyamata toopsa kwambiri kumeneko, kumene akadzangotenga mpando wa USG usiku tazapanga zinthu zophweka iya. Posachedwa ndizamuulula kuti Amalawi nonse pamene mupita ku convention, secretary general wakuti wakuti. Yes, chifukwa president ndeti umudziwa kale, palibe amene angatiudze, alesa akudziwa ndipo alese wakonzeka kukayima kumbuyo kwake. Kaya ndi vice president, ino ndizabwera pano kuwuzani kuti wakuti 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 ndi mbwerera, ndi agalu, ationongeranso zipani, kwachokera sikudziwika, paseni voti munthu wakuti wakuti. Kandi governor amene, kandi wa region, kandi national director wa amayi, kandi ndani, ndidzakuuza nine Game Changer. Fakafukufuku ndimampanga, ndikuona mitima ya anthu enawa, ndimadoja dala kumafunsa, kuwapasa ma interview osiyanasiyana mmafoni, mtikamacheza ndimadziwa kuti awaso Mulungu sawana wasankhe. So posachedwa izatuluka imeneyo ya Malawi, ndipo list imene tizatulukayo ndiyo mwa imenenso itikachite bwino ku convention ya DPP. Mundikhulupirire chimenechi. Sindikuyankhula ngati munthu wanzeru kwambiri kapena ozindikira, koma Amalawi, ndidzakuwuzani zofuna kuchita. Chifukwa chani Game Changer uzayankhule zimenezi wokhala activist? Tifuna usogoleri wabwino mdziko lino. Tifuna azisogoleri okonda anthu ovutika, okonda dziko lawo. Tifuna azisogoleri opanda macheucheu, azisogoleri okonda dziko, anthu okonda anthu awo, anthu osazikonda, anthu osazikundikira chuma, anthu okonda ndi okumva chisoni pamene dziko, anthu awo amene anawapasa voti akudzudzika. Chimenecho chimene tifuna ifeyo dziko lino. That's why Game Changer azakhala kuluza dziko kuti pamene convention ya DPP mukupita, maudindo awo mukayatenga, anthu amwe ayike pa mipando imene, muzaone bomba limene tizatuluke mwa anthu amenewo. Kandi pamene UDF ikupita ku convention, tatengani awa, tatengani awa, tatengani awa, tayikeni pamene paja. Zimenezo ndi ntchito yathu, chifukwa ife tikumenyera ufulu wanu, ndipo tikuyerekanso tikuwuzeni chabwino chimene chidzauthandiza dziko lino. Ambuye akudaliseni, mukhale ndi tsiku labwino. Zikomo kwambiri. Nambala yanga imene mutha kutumiza kandi airtime, kaya kutumiza kathandizo kanu kochepa kuti utumiki umene uzipitirirabe, komanso kuti tipitirire kukhala ndi zochitika mdziko lino, ma demo kandi ma press briefing ndi zina zotero, ndi iyi, mwilembe: 09 mmodzi ma 8 awiri 56 37 99. Tibwerezenso nambalayo: 0988 563799. Ili pa Airtel Money komanso ili pa WhatsApp. Ndikuti tiyankhulana. Thandizo lanu mukatumiza, ndilembereni message kuti mwalandira kena kachasogo, ndatumiza ndine kamene koko muthandidzire ma demonstration, kamene koko muthandidzire kandi airtime, kamene koko ndatumiza kamtundu otere. Zitithandidzira kwambiri zimenezi. Hayi, zikukhala bwanji kuti yes, ngakhale kuti ma audio apite, atuluke siku ndi siku, ni ma data ochuluka kwambiri. So kupempha kwa inu Amalawi, tifa ntchito isiya mutholo, ntchito ndi ya Amalawi. Sikulakwika kapenanso sikupusayi, koma kukuwuzani chilungamo. And ma demo kuti atheke, taonapo ma demo, anthu kulengeza ma demo, kulengeza ma demo, siku la ma demo lija nkunena kuti ma demo aja sachitika. Osakhala kuti sakufuna kuti ma demo achitike, koma alibe ndalama, kulibe kumene kwachokera ndalama. Ine ndimanena kuti sitizalengeza siku la ma demonstration tilibe china chilichonse, koposa kupempha kuti tithandizeni, chifukwa mukatithandiza ife kutulusa siku kuti siku lake ndilakuti lakuti, chimene tapemphera chichizaoneka, koposa kuti tikupempheni thandizo palibe, koma masiku alipo kale, takuwuzani Malawi mwakonzeka, muzanena kuti Game Changer uja wadya ndalama, pamene simunathandize, pamene simunachitepo china chilichonse. Komanso kuli bwino kukuwuzani kuti Amalawi, ngakhale airtime, ngakhale chakuti mutati mwatumiza, zitithandizira. Izi zimathandizira kuti siku lina mzikazaona kuti 2 weeks, 3 weeks, 1 week, mwezi umodzi, Game Changer sakuyankhula, muzayankhula kuti wadya bansi, sakupezeka, kuiwala kuti Game Changer ni munthu alibe china chilichonse, alibe ndalama yogulira ma data. So tikamayankhula chimenechi, ndimayankhula kuchokera pansi pa mtima wanga. Mbuya udaliseni, mukhale ndi siku lokoma. Zikomo.